Hola, ¿qué tal amigos? Justamente les vengo a platicar de la instalación de un amplificador para una Chirei. En este caso la mía es 2023 y justamente estuve buscando en varios lados en donde podía encontrar este tutorial como para saber cómo instalarlo. Estuve checando con varios técnicos y pues pedían muchísimo dinero por una instalación que ahorita les voy a mostrar, no es tan complicada. En este caso, pues vamos para allá, hacia el cofre. Primeramente tenemos que ver de dónde va a pasar la línea de corriente. En este caso en la principal hay que conectar el cable, en este caso calibre del que ustedes busquen, pero yo les recomiendo uno ni tan grueso ni tan delgado. En este caso también conecté la tierra al polo negativo y bueno, como podrán observar, ahí al final en la parte del chasis encontré un orificio que viene cubierto con un pegamento y justamente ahí se ve, ¿no? En donde podemos cruzar los cables hacia el interior del vehículo. En ese caso, pues hay que hacerlo con cuidado, nada más ahí, en este caso todavía no terminaba de encinchar los cables, pero ahí encontré el orificio y justamente pasa al interior. En este caso, de este lado ya nos encontramos en la parte de los pedales, que justamente es donde ingresa el orificio que les comenté de enfrente del chasis, y justamente ahí yo coloqué mi fusible que no me estorba para nada en los pedales, ya que está muy cerca de la parte donde viene el volante. Este cable azul que ven aquí es justamente la parte del remoto, que ese va conectado a bueno, en mi caso yo lo puse en la pantalla directamente para que cuando encienda la pantalla encienda nuestro amplificador. Entonces, bueno, ahí ya nada más es cuestión de ocultar bien los cables. En este momento los dejé descubiertos para que pudieran observar por dónde los estoy colocando. Y bueno, de este lado crucé los cables porque decidí poner el amplificador del lado, bueno, debajo del pasajero. Aquí, como observamos en la